Fabi. Les Fiamons et les Gorilles. Les Fiamons à la ménagerie décident d'avoir un parti. Il invite les orang-outans cher mercite ya les Fiamons. Les Gorilles mais tétit en viard et fit des grignes et fit des tares. Mais j'étais tout bien pour les Fiamons qui fêchent le mu, qui fêchent son chant. Les Gorilles ne sont pas invités, je ne voulons pas chez Marmousin. Titi ben mori, les Gorilles, nous les voyons aller en ville. Là, comme ils maudit les Fiamons, les injures vont tourner les sons, mais chez Oiseau, tes doigts rassés, je ne voulons pas chez Marmousin. Les orang-outans sont nos amis. Et mais les gorilles, chignolés. Les gorilles rougissent de colère. Des rouges gorilles, ah, chimaises. Ils tournent rouges, puis pourpres, puis bleus. Mais les Fiamons maintiennent leur feu. Tant plus de colère, tant plus de couleur. Les gorilles t'étaient bien furieux. Ils devint riés, ils devint tartons, en maudissant chez Perk Fiamons. Mais les oiseaux, tais-toi, il faut à la fin que nous soyons nos hommes les orang-outans, qui dit d'une voix ferme, les Fiamons. Les gorilles, ayant tourné vers Judith Mondou, comme des chaises-chères, ils tournent jaunes, ils tournent bien. Mais rien persuadé les Fiamons. Non, je ne suis pas persuadé, je ne voulons pas chez Marmousin. Les gorilles, tournent ont fusé orange. Fait, orange comme les fruits. Des oranges gorilles, je sais pas inquiet qu'ils ont changé chez Marmousin. Ils ont acheté, dit les Fiamons, à quelque chose près des orang-outans. Les gorilles, ayant orangé, fut donc invité au parti. Et orange comme idée, et bio, il y eut du fun, si les oiseaux. Nous pourrions, si l'idée nous vint, comprendre quel changement fait du bain.